Hey, ciao ti. Bel che ti già. Oh. Scusate. Al tun. Ja, quist telefonins sun ja schon practics, ma i per er esser stantus impustüt schi sclingen, lura sche nu so temp. Oz daja da fer mia mini sguard. Ma da l'otra vart è manatsch e poss cur che voless telefoner inua che voless cun chi che voless. Bun, il numer da contact drovi jo schon, uschè pudess jo simplamaing telefoner per exaimpel a Ariana Grande. Bun, eu nu sai quant gust ch'ella vess cha minchün da nus pudess simplamaing telefoner ad ella. Ma teoretic pussibel füssa. Mai crai dess eir per te cler chi nu daiva adüna quista pussibilted da pudair communicher cul telefonin sur lungias distanzas. Perquai as dovaiva pü bod ideas ün po pü creativas. Per exaimpel ens 8000 ans là as ho communicho uschena sco. Ina dallas pli veglias enconuschentas variantas da communicar sur distanza vegn dall'Africa. Avon otg millions truvavan i leu giombers. Il tun da giombers pon ins udir lunsch naven, bia pli lunsch che la vusch. E cun far giu tgei che differents ritmus muntan, savevan els communicar. Avon rodund 4 millions vivevan ils gronds Egipzians. Els han buca baghiau las piramidas, els han inventau la posta empau sco quei che nus enconuschin ella oz. Persunas che purtavan ina novitad dad in liug al proxim. Nossa proxima fermada fagein nus lu ella Grezia avon 2500 onns tier il currier Phidippides. El duei esser currius naven dal camp da battaglia maraton 40 kilometers tochen el marcau da Athen per surdar la novitad ch'els veigien gudignau l'uiara. Clar, quei ei plitost ina praula ed ina legenda, mo tuttina ha quella dumignau da surviver tochen oz ed ei la raschun che dat ina disciplina olimpica da cuorer 42 kilometers che ha naturalmein num maraton. Avon rodund milli onns ei la communicaziun lu propi ida l'aria. Il sultan Nur ad-Din enconuscheva igl avantatg da Columbus per transportar novitads atras l'aria. Ad el ha schau baghiar si in sistem da columbas che sgulavan da liug tier liug. In reit sco quei che nus enconuschin oz dels telefonins, semplamein cun columbas. Da lez fagein lu in grond sei tochen avon 180 onns. Lu ein ils emprems masts vegni montai ella cuntrada da Stadis Units dall'America. La raschun? L'invenziun da Samuel Morse. Cun agid da forza electrica ha el anflau in sistem da scriver, quei denton mo en fuorma da segns pli cuorts ni pli liungs. Hallo tunava lu ascheia cheu. Ad oz nossa davosa staziun avon 141 onns. Igl american Alexander Graham Bell ha per l'emprema ga fatg in discuors per telefon. Per l'emprema ga ha ins saviu tschintschar sur liunga distanza. Emporta buc, sch'ins communichescha cun giombers sco avon otg milli onns, ni fa quei cun telefonins moderns sco quei che nus fagein ei oz. La finamira resta adina la medema. Communicaziun è sch'ins ei lunsch in ord l'auter. Pudair communicher cun qualchün chi es güsta sper ün, ja, quel es üngün problem. Ni hoz ne pü bod. As po eir simplamaing discuorrer. Ün po impü dalönch davent funcziuna quai eir. Ed es simplamaing da discuorrer pü dadot. E scha sun qua davos tier dai dafatta da sbragir cur cha vus udis a me. Also, stüzè als oters cha disturb. Schnauze! E fat stuoppa la scienza! E scha giais senza po il pü navos qua davos la fnestra, lura. Merci, stai Ciao, tschüss. Hallo? Microfon? Ün, duos, ün, duos? So, uossa udis a me. Ma a t'est eir già dumandò cu cha quai funcziuna insomma cha'l tun da mia microfon o tuottafat forsa pü tschönch dal telefonin riva dad ün lö tar l'oter. Per declarer que là a t'he preparo ün pitschen experimaint, ma per que là giains aint id es nempe fraid ora qua. Ün experimaint cun duos büschlas, üna corda ed üna seguonda persuna. Quai es Lucas. In mincha büschla dai fat aint üna pitschna farina, trat tres la corda, fat aint ün nuf e lura es l'experimaint già nuota pront. Uossa vains però da tender l'intera sua. Hallo, hallo. Gut. La funcziuna. Tres la sua. Ma quei es quai pussibel? Hm. Piglia nuota duas dets e metta quel co vid il culöz e lura bada sche tü discuorras chi do vibraziuns. Differentas vibraziuns, tuot tenor che che tü diges. O eir sche tü fest per exaimpel pa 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 pa, do que otras vibraziuns scu sche tü diges tü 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 tü. E quellas vibraziuns vegn eir tres l'ajer. Vuol dir, sche nus pigliain ussa nos experimaint co cun nossa telefon da büschla, lura vegn quellas vibraziuns da mia buocha aint per la büschla, vegnan da là dedas inavant sur la sua fin cha Lucas da l'otra vart oda che ch'el disch. Ed uschè funcziuna il sistem. Simil funcziuna que eir tar mia microfon co. Be cha sche vus guardais co, Quel nun es colliò cun la camera, dimpersè quel va tres l'ajer. E quai es perché là aint ün pitschen sistem chi digitalisescha las vibraziuns da mia vusch, trametten quels tres l'ajer da quist apparatin qua, chi müda lura da ciò quista infuormaziun digitela in ün tun da mia vusch. Ed uschè odest tü a me a chesa. Listess principi vela del rest eir per il telefonin, be cha là nu sto natüralmaing al tun ir dal microfon fin tar la camera, quai fess ün segn. Dimpersè là discurrinsa dad ün sistem mundiel, ma magari cumplex. Na, na, Gianmarco, aschi cumplex eisi lu tuttina buc. Atgnamein vegnan ils cabels dil telefon semplamein midai ora cun antennas. A quei funcziuna ascheia cheu. L'entira Svizra ei cuvretga cun ina reit da funk dallas antennas. Emporta peia buc nua che nus semuentein, nies telefonin s'annunzia adina tier ina da quellas. A sche nus lein far in telefon, mida nies telefonin nossa vusch en in signal da funk. Lez sgola lu tier la proxima antenna. Lezza termetta vinavon il signal tier ina centrala e da leu vai lu vinavon tier in'autra antenna. L'antenna termetta lu puspei per funk il signal del telefonin della persuna che nus lein telefonar. Il signal che nies telefonin termetta sa denton buc mo transportar vusch, mobein tut quei che vus enconuschis, pia è videos, fotografias ni tut las datas che nos telefonin drovan oz. E grazie a quist sistem poss jeu guarder il Minisguard in televisiun u lura era sentir telefonin u tablet. I vegn poi più strusch ed è perché quist video qua, not veder che la liet communiceschan cun l'oter. E che là in üna fuorma tuot curiusa chatti. Els tschüvlan nempe. Il vitg d'utschals. Aschia senumna il pign vitg Cuscoi ella muntogna datier dalla Mar Cotschna. Els ein mo 400 habitonts, a tuttina s'interesseschi entir mund per els, ni meglier detg per lur moda da communicar, il lungatg d'utschals. La Kadin Bebek ei un'ina dallas davosas persunas el vitg che sa fetg bein quel lungatg melodius. Bilide, bilide, Eskiden herkes bilirdi. Pli baul savevan nus tuts schular, nossas tattas e tats. Oz datti il telefon, perquei va quel lungatg en emblidonza. La giuventetgna, quella quita ei malhofli da schular scheia. Els vessen saviu emprender il lungatg d'utschals, mo els van el marcau ad emprender ascheia buc pli da schular. Ağzıyla söylesem ayıp olur gibi geliyor onlara gene yetmelere. Il lungatg d'utschals datti, perquei che la glieud druvava ina moda da saver tschintschar senza stuer cuorer dallas plauncas si e giu. Ma cunquei che pli e pli pauc san oz co quei va, ha l'organisaziun mundiala UNESCO decidiu da schurmegiar quella tradiziun. Ascheia eisi vegniu per exempel fundau una scola per puspei emprender quel lungatg d'utschals. Ei dat mo paucs giuvens che san schular sco jeu. Ils biars pretendan che quei seigi dil vargau. Per mei denton ha il lungatg ina gronda valeta. Çok değerli biridir ama Uss vegn renovau dapertut el vitg. Ils daners dall'UNESCO duein gidar da purtar turists el pign vitg. Ad ascheia è puspei far pli giuven ed interessant il lungatg d'utschals. Communicher ho eir bger da chefer cun vulair barattar our informaziuns, ma eir cun na vulair esser sulet. Ma precis quist communicher d'eira uschè difficil durant il prüm lockdown, eir per Theo. Perquai ho el insembel cun sia bap gieu ün'idea co ch'el pudess müder quella. Im letzten Jahr, wegen Corona, konnte ich nicht in den Kinski und darum habe ich meine Gespendli nicht mehr gesehen. Und darum habe ich mit dem Waffi einen Podcast angefangen zu machen. A quei cheu ei la historia del Theo. Tgei fai entir di a casa cu la scoletta serrada duront il lockdown? Exact quei ha Theo e sia famiglia è studiau tschei onn ed ein vegni sill'idea da far in podcast. Quei ei massa contribuziuns da tun, nua ch'el Theo declara ad auters affons caussas sur d'animals indigens e periclitai. Mo daco grad animals? Weil ich über Tiere so viel weiss. Per il podcast Theo raquenta lavura l'entira famiglia ensemen. Cun sia mumma legia el sur da quels animals per saver tge raquintar. Weißt du wieso? Weil sie nennen den Fluss aus ihres Revier. A cul bab ha lu fatg las registraziuns. Tochen oz ha Theo gia declarau varga 36 animals. A quei para da plager. Massa persunas han scret e ludau, aschizun en scola vegnan ses podcasts druvai. La pli gronda surpresa ei denton che ses podcasts ein oz perfin da tadlar en in museum. Theo e siu podcast. Ad ina biala historia d'in buob che ha gust da raquintar da sia gronda passiun, ils animals. Tschüss und das wär's gewesen, bis nie fort. Bis zum nächsten Mal. Und bis zum nächsten Mal. Ha, che chosas. Tü vezzast, i dà propcha millis da variantas cu chi's po communicher ün cun l'oter eir sur distanza. Però oramai il pü simpel es alura istess pel pü cul telefonin. A te giavüsch uossa üna bella saira ed a da dir chi chi ha pudü telefoner a me e tschüss!